size ki kapab anmenn bokou deba parmi bann maren ek bann eksper dan lamarin. Pour plizyer lannen la, i annan bokou lanfaz dan lemonn lo proteksyon bann reken akoz zot rol enportan ki zot zwe dan lekosistenm lamarin. Sesel osi in zwe son rol. An 2016, in annan en plan nasyonal pour proteksyon ek zestyon stok reken. Pour de trwa lannen la, serten maren pe remarke ki i pe annan en pe plis reken dan lanmer. Pour bann peser, sa i poz en nouvo defi. Normalman, en peser eksperyanse pa ganny difikilte pour atrap pwason, sirtou ler i asire ki kote i pe lapes i annan pwason. Me bann peser pe eksperyans en nouvo defi. Reken i vin rod pwason kot zot pe lapes. Lontan ou ti tann dimoun dir i pe al tranp reken. Tranp reken vedir ou ale, ou met en laliny dan delo, ou espere, ou espere, kekfwa dan 1 erdtan ou a kros en reken. Konmela ou lapes reken. Reken in vin en problenm pour peser, parski peser, konman ou kros en pwason, reken in fini arive, reken pe manz tou pwason. Ou ganny zis latet pwason. I annan kat peser ki'n sorti in ale, mon ti bor lanmer, in antre en pwason oubyen de pwason. Mon demande, be ki arive? I dir mwan pa kapab lapes. Konman ou kros pwason, reken i koupe. En garson in al lapes. In kros li de pwason. Trwazyenm pwason reken i manze, katriyenm pwason reken i manze. I dir mwan, a be, ki mon fer? Mon lapes en kou reken menm. Dan lespas 2 erdtan, in retourn ater avek 11. I pa zis bann peser ki pe konplent reken pe anpes zot lapes. En dimoun ki ti'n al lapes pour lwazir resaman, i dir i annan pwason dan delo, me reken i manz sa bann pwason ek son labwet. Apre ki sa in ariv li de trwa fwa, i ti deside pour tir portre avek enn sa bann reken e apre relarg li dan lanmer. La, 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 la. I dan sa bato la. Keith Gabriel i en operater bato lwazir. I anmenn kliyan vwar lavi anba lanmer dan diferan landrwa otour bann zil pros. Parfwa son bann kliyan pa bezwen sot dan delo pour vwar reken. Zot vin naz pros avek sirfas. Pour ganny en video pli kler sa bann reken, i ti fer anvoy manze dan delo pour atir sa bann reken pli pros avek bato. Me i dir ki sa pa en keksoz ki i ankouraz kliyan pour fer normalman. Nou pe war reken lizour, aswar, snorkeling, bann snorkeling areas kot nou pe frekante, nou pe zwenn reken. E nou pe zwenn reken, ler ou pe zwenn bull shark, which is en reken ki tou dimoun i aware, ou konnen kalite, parey nou dir an Kreol, rekil. Nou pe zwenn lapo kler, grey reef, nou pe zwenn black tip, en pe plis ki normal. Ou ti zwenn reken oparavan, me selman pa parey la. An dernyen moman la, ou pe trouv li an souvan ki, ou konnen, nou annan en rekord kot dimoun in ganny atake ek reken, in mor Sesel, e ler ou dan sa lendistri kot ou pe anmenn kliyan, you know, bann landrwa, e ou pe war sa bann kalite keksoz, i pe met mwan dan en serten krentif. Mon'n lapes depi ler mon annan 17 an, mon pe plonze mon. So, i fer I fer 20 an depi ki Dominique Telemont pe travay lo lanmer. Konman en peser banbara, i plonze plizyer fwa dan en semenn. I pe obzerv sanzman avek reken. Letan nou ti konmanse, ou kapab dir pour dir reken ti preske napa. Pa ti preske napa, napa, me selman konmsi i ti enn tou le semenn, enn tou le de semenn, menm enn par mwan tou, mon pe koz ou, toulezour pe plonze, de trwa plonze par zour, pe war zis en reken. Me selman pour sa dernyen 3 an ki'n pase, nou'n war pour dir i annan en logmantasyon dan lakantite reken. So, letan mon pe dir en logmantasyon, mon pe dir ou petet i kapab trwa par plonze, kat par plonze, menm senk par plonze, wi, sa i de a trwa fwa par zour. Nou war en bon pe white tip, en bon pe black tip, bull shark, i annan enn de, apre i annan hammerhead, apre en pe demwazel. Me selman tou sa la i varye ant bann pti, apre ant pti a medium, ou kapab dir medium, ler mon pe dir ou medium, i dan mon grander. La mon pe ganny lenformasyon ki Curieuse, Anse Lazio, i annan sighting gro reken ki pe apros lakot ankor. Non, Mahé, o bor Felicite, mon pe trouv reken en pe plis, menm zot menm pa pe per ou, zot pe naz o bor, zot pe vin naz ek bato. Anse Lazio, nou war gro reken aswar, tou dernyerman la, i annan mon bann koleg dan menm lendistri ki'n sighting, in war lizour. Apre preski partou lakot, Silhouette, partou bann landrwa kot nou pe al charter, ou pe zwenn reken. Konman kliyan pe sot dan delo, premye keksoz zot pe trouve, zot pe war reken. Pa bann gro reken, me selman ou pe war reken ki plis ki nou ti abitye war oparavan. I annan plis dan por, an deor por, apre dan was Mahé, Port Launay, Cap Ternay, i annan en bon pe, apre plis dan Silhouette osi, i annan en pe. So, sanmenm sa, be tou sa bann landrwa ki mon'n nonm ou, zot annan eleman ki diferan. Unless ki syantis pou kapab dir ou kwa ki annan parey, me selman pour nou peser nou war li, i annan en diferans dan sa bann landrwa, me selman still i annan sa konsantrasyon. Kwa ki ou krwar ki kapab pe fer sa? Mon pa kapab dir ou. OK, an se moman nou menm nou pe trouve tanperatir delo in sanze, nou pe war koray mor partou, nou pe war sezon ki pa parey, vann sid pa parey, vann nor pa parey, nou pe war bann seasonal fish ki ti abitye vini, parey an vann nor, makro, kangbalo, bann pwason koumsa, ou pa pe trouve ek lakot. Ou pa konnen si sa ki pe fer annan sa increase reken, si sa tanperatir delo ki pe fer sa. Ou pa konnen. Me selman, i annan keksoz ki nou devret pe konmans fer en resers, fer en monitoring e pas ek bann dimoun, nou menm nou ki travay dan lendistri yachting isi Sesel, bann peser. Reken i kontan manz mile. En pwason ki reste dan bor lakot, en pwason ki kontan reste dan bann lanbousi. E i annan abondans. Sirtou la dan Praslin. E sanmenm sa ki nou ganny reken, tou lakot Praslin nou ganny reken. Akoz i annan manze pour zot menm manze. Mile in diminyen en kantite, en kantite. Parski reken i bezwen manze. E sel pwason ki mon war reken pe manze lakot, i mile. E si zot war manze lakot, zot pou reste, e zot pou grosi lanmenm la, e lanmenm ler ki apre zot pou vin danzere. Parey i annan karang, i annan makro ki reken i manz en kantite. Nepli annan, dizon lakot Praslin, nepli annan makro. Me mon ganny lenformasyon, mon fer resers, makro in ariv Sri Lanka, ki pa ti abitye. Mwan mon santi ki popilasyon reken sitan ogmante, ki prezan pwason i move away from Sesel akoz zot bezwen protez zot lekor zot osi. Karang osi parey. Lontan, vann sid nou ti ganny karang labondans. E tou peser i a dir ou pour dir pa parey. Me mon ganny lenformasyon ki Sri Lanka, karang i an labondans, makro i an labondans, zot pa konnen kot sorti akoz zot pa ti abitye gannyen. E prezan, sanmenm sa ki zot profite, letan en peser i kros en pwason dan lanmson, sa pwason pa kapab sove. Alor i vin fasil pour zot. Alor, konman en peser i konmans lapes, reken i la. Reken i la. Normalman, bann femel reken i vin pli pros avek lakot ant Oktob a Desanm pour vin met ba. E pandan vann swet, zot swiv bann karang ki pe sas sardin ki vin rod proteksyon pli pros avek lakot. Spesyalis dan sekter lapes, Dokter Amir Ibrahim, i fer rapel ki prezans reken dan lanmer i en bon lendikasyon ki losean i an bonn sante. Selman, nou bezwen get lezot fakter. Eski i annan en lot sours manze pre ek lakot ki pe fer sa bann reken antre pli pros ek nou? An 2013, ti annan bokou konplent ki ti vin devan, konmkwa ki annan bann gro reken ki pe ganny war dan Por Victoria, OK? E dan sa letan, SMSA ti issue en culling, kot zot ti al lapes reken dan Port Victoria. In the span of 3 weeks, 16 reken ti ganny tyonbo. Dan sa 16 reken, ti annan 13 ki ti ganny obzerve pli syantifikman. E zot ti war ki tou sa bann reken ti femel, enn. Dezyenmman, ler zot ti pe get zot gut content, zot ti war latet bann gro pwason, parey ton, wahoo ek dorad dan zot lestoman. Sa ki pli enteresan ankor, zot ti war oceanic triggerfish. E oceanic triggerfish i ganny war dan bann delo pli fon isi Sesel. E i donn nou sa lendikasyon, kekfwa i annan waste material ki pe sorti dan bann gro bato, ki pe ganny depoze dan sa lanmer otour Port Victoria, ki pe fer sa bann gro reken antre. I eksplike ki leta sa bann restan pwason i montre ki i ti pou enposib pour sa bann reken ganny letan pour al dan lanmer pli fon Sesel, manz sa bann pwason, apre retourn dan Por Victoria. E ki restan sa bann pwason ti bann morso ki ti'n ganny koupe avek en kouto avan ariv dan vant sa bann reken. I adres size sa de latak reken ki ti arive Anse Lazio an 2011. Eski nou konnen the exact cause of sa bann shark attack? I annan bokou bann private yacht, i annan bokou bann bato lwazir ki drop anchor dan sa bann landrwa, oubyen zot reste aswar. Eski nou annan lenformasyon pour montre ki egzakteman sa bann bato pe fer ek zot waste? ki egzakteman zot pe fer ek zot manze reste. Mon krwar lotorite i bezwen get plis ladan avan ki nou koz lo en lot zafer an term i annan plis reken akoz i annan labwet. Mon krwar nou bezwen get pli dan fon, as the real cause akoz reken pe vin pli pros ek lakot isi Sesel. I kont regilasyon Lotorite Sekirite Lamarin, SMSA, pour zet restan pwason oubyen lezot form salte dan lanmer. Me sa lotorite i vwar li difisil pour veye kwa ki sak bato pe fer avek zot salte. It's a matter of talking to the yachts, informing them, and ensuring that there is waste disposal facilities available for yachts, letting them know where they can dispose their waste safely, and making sure that they are aware of what will happen in case this does happen, because we do inform Marine Police, we do inform Coast Guard that we believe these things are happening, so they can send out boats. That's the only way we can move forward in regards to that. We have to notify, inform, keep people informed. Do you think information is enough for them to stop? Well, there is recourse on the EPA Act. There is ways of informing them and fining them under the EPA Act. But that's under the environment. So we need to be able to put forward these informations so that they are aware that there are these regulations and how we are going to be moving forward. And it is a matter of talking to the stakeholders. It is a matter of informing. Because, you know, Seychelles, we are a small country, we are a very small organization. So it is a matter of working together and people understanding why we need to do these things. Bann dimoun ki nou'n koz avek, i dir ki zot, zot pa bezwen servi labwet pour atir reken. Partou kot zot ale i annan. Me SMSA i dir zot pe ganny rapor ki serten pe fer sa pratik ki apel chumming an Angle. E lotorite zot menm pa pou servi sa metod pour atir reken pli lwen avek lakot. It's not a practical tool to reduce sharks. There are physical barriers, but these have to be maintained, they have to be upkept, and there's a cost to them. And it's very difficult to put out large shark barriers in populated areas. Sanzman klima i kapab en lot rezon akoz lafason ki reken pe konport zot in sanze. This year is an El Niño year, which happens every few years, and it brings with it uncertain climatic conditions. So, for example, in April, May, we had unusually hot sea temperatures, which led to a coral bleaching event. At the moment, the sea is very much colder. So these different temperatures, unusual climatic patterns can bring with them different movements of fish and the prey that sharks feed upon, and this could potentially lead to movements in shark populations as well. Pour MCSS, sanzman dan konportman bann pwason, e la dan sa ka reken, pa vedir ki popilasyon reken pe ogmante. The larger predatory sharks, such as the tiger sharks and the bull sharks, and even sharks like the great hammerhead, their numbers have declined significantly, particularly, you know, on the Mahé Plateau. Sharks as apex predators are really important for the marine ecosystem. And if there's a decline in their numbers, that can lead to a reduction in the natural mortality of fish species, including commercially important fish species. And this can have a knock-on effect for the marine ecosystem and negative impacts on ecological services and ecosystems in general. I wouldn't say all sharks' numbers are decreasing. It's more nuanced than that. But certainly with regards to the larger species, you know, we don't see them in the numbers that they were historically found. There's substantial evidence to say that, you know, their numbers are lower than they once were. I annan resers detaye ki pe fer lo lakantite reken ki bann peser dan sekter lapes artizanal i atrape. Me pour le moman, Dokter Ibrahim i santi ki i napa ase levidans konkret dan sekter lapes endistriyel ek semi-endistriyel pour konnen egzakteman ki kantite reken ki pe ganny touye an tou dan lanmer Sesel, menm si sa de sekter lapes pa pe target reken spesifikman. E konpare avek lapes semi-endistriyel, kot i plizoumwen lezel reken ki ganny servi, dan lapes artizanal, reken i ganny targete pour son laser e plis ankor. Nou pe servi sa lapo, parey nou konnen, en delicacy se kari lapo latet reken. E osi, dan curio trade, i annan mouswar, i annan ledan, i annan zot lezo ki pe ganny vann ek touris. So, dan mon lopinyon, mon war ki sa domenn lartizanal i pli soutenab ki lezot sekter lapes. Kot problenm i arive, i management reken, OK? Pour lemoman, napa en plan zestyon spesifik pour reken. E sa i en problenm, akoz Sesel i siny bokou lakor. Anba sa bann lakor, i annan bann regilasyon ki bezwen ganny swiv oubyen lenformasyon ki bezwen ganny donnen sorti en pei ki siny sa bann lagreman. Mon pa konnen si nou konnen egzakteman an detay si nou kapab, si nou annan en kapasite konman en pei pour nou swiv sa an tou son letyerman. Kekfwa, bokou Seselwa i pa konnen kwa egzakteman i dan sa bann lagreman. Pa egzakteman ki nou responsabilite konman en pei pour nou swiv sa bann regilasyon. Par egzanp, dan CITES, i liste bokou lespes ki are near threatened or overfished. E, par egzanp, reken vyolon. Reken vyolon, ankor pe ganny tyonbo isi Sesel, selman dan sa bann lakor, dan sa bann lagreman ki nou sinyen, i mete ki it's a vulnerable species e pa pou targete. So, ou war, i annan sa misinformation kekfwa ki i bezwen ganny adrese lo en nivo nasyonal, pour nou arive pour fer en plan zestyon. SMSA ansanm avek Departman Lanvironnman ek Departman Tourizm in diskit lo ki mannyer pour pli byen zer sa sitiasyon. SMSA itself, we were going to draft two marine notices in regards to chumming in the water, discussing it with fisheries, the Effluent Act to ensure that effluent doesn't go into the water, because effluents tend to attract sharks, and then also waste from vessels tend to attract sharks. How do we ensure vessels can dispose of waste properly? There's going to be some follow-up meetings in regards to this to ensure that how we are doing this properly. Tourism side, they are going to be putting out signboards on known beaches that where shark popping is. Nou Sesel, mannyer nou lapes reken, i pa pou zanmen met en presyon lo popilasyon reken. Parski nou napa sa bann gro, gro bann bato parey Malezi, Endonezi, ki ale, ki retourn ek 150, 200 tonn reken. Sa peser ki ou dir mwan koumsa, finalman, i dir i ava atrap reken, avek ki i pe vann? Well, ankor, la i vin en problenm. Parski en dimoun ki fer sanmousa, i ava aste de reken la ozordi. Me konbyen letan i pou dir li? 2 semenn, 3 semenn, 4 semenn avan i aste ankor. Tandis ki si en dimoun i ale aste en pake pwason, i anmenn se li. Ozordi, kwi lanmwatye, demen, kwi lanmwatye, apre demen, i pe aste en lot pake. Lontan nou ti fer salezon, nou ti eksporte. Nou problenm se mannyer nou prepar reken pour manze. Nou konn zis kari satini, kari satini. Me reken i en pwason parey nenport ki lezot pwason. Me fodre nou aprann bann fason inovatif pour nou prepar reken, pour li vin en pwason ki nou kapab servi parey nou servi karang, zob, sa bann pwason koumsa. Me fodre nou annan en ledikasyon, en progranm ledikasyon pour montre dimoun, pour dir wi, i annan plizyer fason pour prepar reken. E mwan mon pare pour partaz sa bann leksperyans avek dimoun si neseser.